Билигин үрдүк үөрэххэ докумуоннары туттарыы үгэнэ. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка доктор хамыһыйа 5 ыйын 25 күнүттэн үлэтин саҕалаата. Билиҥҥи туругунан 8 тыһыынча кэриҥэ сайабылыанньа киирдэ. Тиэмэни Екатерина Аммосова салгыыр. Булуҥ улууһун Күһүүр бөһүөлэгиттэн 5 хонук теплоходунан айаннаан Богдан Винокуров бастакы соругун ситистэ. Эдэр экзаменын көрдөрүү суох, онон ээр-сэмээр түмүгүн кэтэһэр. Автодорожники бербитим. Профессиональный. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка 8 тыһыынча кэриҥэ сайабылыанньаны биэрдилэр. Маныаха хайыы-үйэ омук филологиятын итиэннэ педагогика институттарыгар үп-экономика өттүгэр номнуо үтүрүһүүлээх күрэстэһиилээх буолбут. 225 бааллаах эдэр киһи элбэх. Институт 204 бааллаах оҕолор эбии 5 тыһыынча стипендия көрөр уонна педагогическай салааларыгар институт математики информатики. Математиктарга, педагогтарга тэҥнээтэххэ, сорох техническэй үөрэхтэргэ уочарат холобура геологическай чинчийии факультетыгар аҕыйах сайабылыанньа киирэн сытар. Онтон автодорожнай факультетка күнүскү үөрэххэ 448 ылбыттар. Былырыыҥҥаттан даҕаны иллэрээ сыллартан даҕаны тэҥнээн көрдөххө, быйыл бааллара физ лаппа кыра. Былырыын, например, с ним 58 60 болар буоллаҕына, быйыл 4 эрэ тахсар. Быһа ылыыга докумуон оннунан хаалла. Ол иһигэр медицинский справка син биир ирдэнэр. Ону сэргэ хас биирдии абитуриент үөрэххэ киирэргэ сөбүлэһэбин диэн эбии сайабылыанньа суруйар булгуччулаах. Таран баран учуутал буолуохпун дигинэ, аны атын үөрэххэ киирэ хаалбытым. Аны бу магистратураҕа педобразование киирэбин диэн сыаллаах соруктаах олорор. Ааспыт сылтан университетка орто дьону эмиэ ылаллар. Кинилэр университет экзаменнэринэн үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэллэр. Тустаах от ыйын 10 күнүгэр диэри туттар. Тахтаах киһибит биһиэхэ киһи буолла. Кинилэргэ саҥыттан хаҕалаан экзаменнар хаҕаланар. Бастакы экзаменнары нуучча тыла хасын онно үйүм буолар. Оскуоланы бүтэрбит эдэр дьонтон күнүскү үөрэххэ докумуоннары от ыйын 26 күнүгэр диэри ылыахтара. Бэнэттэххэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федералитетка быйыл бюджеттан үбүлэнэр 2145 миэстэ көрүллэн турар. Екатерина Мосова, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.